A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Jiex daaih ziex ninh jangx taux loz-maengh gengh nzauh, dongh mbuo sienx jienv loz-jauv hnyouv gengh nzauh, buangh kouv jiex daaih. Ziex dorh hmuangv doic, zuiz hoic zuqc nzauh jiex daaih. Loz-maengh buangh kouv jiex daaih, biouv ndongc haaix yaac maiv dunh yunh. Laengz zingh Tin-Hungh njoux mbuo biaux nduqc doh naanc. Ziouc ken simv nqoi nzauh-faanv, ziouc maiv hnamv hengx caux korv-lienh. Maiv gunv mbuo waaic, ziouc aengx zoux longx nyei bun. Ziangh maengh ziouc maaih Ziouv gunv, sienx Ziouv biaux nduqc doh naanc. Sienx Ziouv daaih hnangv, ziangh maengh gengh maiv jaax-zinh, weic zuqc Ziouv gouv jiex ninh, Yesu bun maengc maiv jaax-zinh. Sienx Yesu daaih, hnyouv maiv aengx buangh nzauh hmuangx, weic zuqc maaih Ziouv ninh hnamv, maengc baengh orn njien-youh gauh niaa. Sienx Yesu daaih, yiem hnyouv maaih Ziouv maiv nzauh, tengx mbuo hnoi-hnoi wuov dauh aengx njoux mbuo sienx ninh nyei waac. Bungx hnyouv Ziouv nzengc, hnyouv zanc-zanc sienx Ziouv nyei waac. Lingh wuonh maiv zuqc daaih jaax, Singx Lingh dorh mbuo haiz sienx taux daauh. Sienx Yesu daaih, yiem hnyouv maaih Ziouv maiv nzauh, tengx mbuo hnoi-hnoi wuov dauh aengx njoux mbuo sienx ninh nyei waac. Bungx hnyouv Ziouv nzengc, hnyouv zanc-zanc sienx Ziouv nyei waac. Lingh wuonh maiv zuqc daaih jaax, Singx Lingh dorh mbuo haiz sienx taux daauh. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Yie se Zeux Jiem En orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv orqc, liuz benx siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh mi'aqv orqc. Yie yaac fih hnangv nyei sienx gorngv Ging-Sou se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, mbuo daaih taux Aa^motv 6 zaang 1 mingh taux 6 yiemc. Aa^motv 6 zaang 1 mingh taux 6 yiemc. Mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo jiez gorn, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx korv-lienh dorh mbuo haih mengh baeqc yaac bieqc hnyouv naaiv deix Ging-Sou nyei waac orqc. Bun mbuo lomh nzoih nqimv m'zing daux gaux oc. Yie mbuo hlaang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo dor-ziec meih, ceng meih, taaih meih, weic zuqc meih yietc liuz ziangh jienv, maaih qaqv maaih hatc maaz yaac cing-nzengc nyei Tin-Hungh. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo yiem naaiv dienx taaih weic oix hoqc hiuv naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz. Tov Ziouv Singx Lingh ganh korv-lienh dorh yie mbuo porv mengh naaiv douc Ging-Sou, bun yie mbuo bieqc hnyouv yaac mengh baeqc yaac haih ei jienv zoux. Yie lengc jeiv daux gaux weic ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz. Tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, haih mengh baeqc taux naaiv douc Ging-Sou dongh yie mbuo jiez gorn doqc naaiv. Fih hnangv nyei, maiv daan muangx nyei mienh hnangv, yie ganh dongh zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz, bun yie haih buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, maaih cong-mengh, maaih waac, hnangv haaix nor porv mengh, hnangv haaix nor haih taan Ziouv nyei kuv fienx, bun muangx nyei mienh yaac haih mengh baeqc, yaac bieqc hnyouv, bun joux-joux waac yiem Ziouv Tin-Hungh daaih, weic ceix mienh muoz-doic nyei sienx fim. Maiv daan mienh muoz-doic hnangv, yie ganh nyei ziangh maengc sienx fim yaac fih hnangv nyei caux jienv hoqc hiuv taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac, weic bun yie mbuo nyei ziangh maengc hnangv fai doix Ging-Sou nyei zien leiz. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Ih hnoi yie mbuo jiez gorn hoqc naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv korv-lienh dorh yie mbuo. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei singx mbuox. Aamen. Aa^motv 6 zaang jiez gorn mingh. Ih zanc mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh kuinx I^saa^laa^en Mienh guangc zuiz. Yiem 6 zaang jiez gorn mingh mangc taux Tin-Hungh hnangv haaix nor kuinx I^saa^laa^en Mienh guangc zuiz. Yiem naaiv zaang Aa^motv jiez gorn longc oix zuqc kouv aqv naaiv joux waac. Aa^motv longc oix zuqc kouv aqv naaiv joux waac. Ziouv nyei douc waac mienh Aa^motv se maiv zeiz lengc jeiv nyei gorngv oix zuqc kouv wuov joux waac. Mv baac meih ganh dau Ziouv nyei douc waac mienh longc naaiv joux waac. Yiem Laauc Yaangh Sou yaac longc oix zuqc kouv aqv. Naaiv joux waac nyei eix leiz se dingh, mangc yaac muangx, weic zuqc naaiv se benx longc jienv haic nyei sic. Oix zuqc kouv aqv naaiv joux waac se longc lengc jeiv nyei baeng duqv mienh nyei hnyouv weic muangx taux oix daaih taux nyei sic. Se gorngv mbuo maiv dingh fai maiv muangx, maiv goiv dongh Ziouv kuinx nyei waac nor, daaih nyei sic za'gengh oix zuqc kouv aqv. Weic naaiv Tin-Hungh longc naaiv joux waac jiez gorn weic bun I^saa^laa^en fai bun mbuo duqv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Aa^motv 6 zaang 1 yiemc Ging-Sou gorngv, Yiem Si^on kauv jienv lorqc nyeic zaux nyei mienh, caux yiem Saa^maa^lie mbong funx ganh baengh orn nyei wuov deix oix zuqc kouv aqv. Se I^saa^laa^en Mienh mingh lorz yiem zuangx guoqv mbu'ndongx mengh dauh hlo nyei guoqv maaih mengh hoc hlo nyei bieiv zeiv. Si^on yiem naamh bung se dongh Yu^ndaa. Hnangv naaic, ziouc gorngv mbuox Yu^ndaa caux I^saa^laa^en Mienh, Si^on se dongh benx mbu'ndongx nyei dorngx, dongh mienh longc zaangc Ziouv. Zaangc Ziouv nyei biauv yiem naaic. Saa^maa^lie nyei domh zingh za'gengh wuonv haic. Yiem Si^on kauv jienv lorqc nyeic zaux nyei mienh, ninh mbuo yiem nyei deic-bung yaac mbienc haic, zingh yaac za'gengh longx haic. Meiv Guoqv yaac fih hnangv nyei, mborqv liuz naaiv norm lungh ndiev domh jaax da'nyeic wuov nzunc, Meiv Guoqv nyei saeng-eix ndortv jienv njiec. Guoqv zaangc kuh yiem nyei wuov zanc, mbuo haiz mbienc haic, caux yiem Saa^maa^lie Mbong funx ganh baengh orn nyei wuov deix oix zuqc kouv aqv. Naaiv buatc hnangv jangx Saa^maa^lie se siouc Baa^maa^nu wuov nyungc domh zaah daanh nor. Naaiv se baqv bung nyei domh zingh. Aa^hapc caux Ye^se^mben yiem naaic. Ninh mbuo longc zaangh nyaah zoux hungh dinc za'gengh nzueic haic. Saa^maa^lie Mbong se maaih mbong tengx dangv jienv longx haic, maiv bun Atc^si^lie daaih mborqv ninh mbuo 3 hnyangx, liuz zingh ziouc baaix waaic nzengc mi'aqv. Saa^maa^lie Zingh se longc jienv haic. Atc^si^lie mborqv baaic waaic nzengc liuz, Helotv ziouc aengx ceix siang-ceix jiex. Helotv benx hlo haic nyei yietc dauh ceix zingh nyei mienh. Atc^si^lie mietc nzengc liuz, Helotv aengx ganh ceix Se^saa^li^yaa faaux daaih, weic zuqc yiem naaiv norm dorngx se za'gengh benx longx haic nyei dorngx. I^saa^laa^en Mienh haiz ninh mbuo baengh orn nyei yiem naaic, haiz hnangv wuov norm zingh benx ninh mbuo ndaauh kaux nyei dorngx, weic zuqc wuov norm zingh butv zoih yaac wuonv haic. Se I^saa^laa^en Mienh mingh lorz yiem zuangx guoqv mbu'ndongx mengh dauh hlo nyei guoqv, maaih mengh hoc hlo nyei bieiv zeiv. Mengh dauh hlo nyei guoqv maaih mengh hoc hlo nyei bieiv zeiv. Daix zuqc se gorngv taux I^saa^laa^en Mienh zoux jien yaac maaih hatc maaz wuov deix. I^saa^laa^en nyei baeqc fingx daaih lorz yaac tov maiv maaih Tin-Hungh wuov deix mienh daaih tengx ninh, bun ninh mbuo duqv baengh fim nyei leiz. Zoux jien wuov deix mienh kungx hietv hnyouv taux ninh mbuo ganh baengh orn nyei sic, yaac zoux bun ganh duqv longx hnangv. Mengh dauh hlo nyei guoqv maaih mengh hlo haic nyei bieiv zeiv. Naaiv joux waac corc aengx gorngv taux I^saa^laa^en Mienh. Aengx gorngv duqv yietc nyungc se ninh mbuo maaih hatc maaz haic. Aa^motv 6 zaang 2 yiemc. Meih mbuo oix zuqc mingh Kaa^ne mangc gaax hnangv haaix nor. Yiem naaic mingh Haa^matv Domh Zingh, aengx njiec taux Fi^li^saa^die Mienh nyei Gatc Zingh. Wuov deix zingh gauh longx naaiv deix guoqv fai? Ninh mbuo nyei gapv-jaaix gauh jangv meih mbuo nyei gapv-jaaix fai? Hnamv nyei mienh muoz-doic, meih mbuo oix zuqc mingh Kaa^ne mangc gaax hnangv haaix nor. Kaa^ne Zingh se yiem Tai^gitv Ndaaih caux Nan^sapv Ndaaih wuov deix. Ni^naa^we Zingh yiem zingh mbu'ndongx. Kaa^ne Zingh yaac yiem naaic. Wuov deix dorngx se yiem mbu'ndongx. Yiem naaic mingh Haa^matv Domh Zingh, yiem Silie. Haa^matv Domh Zingh za'gengh benx longc jienv haic nyei zingh. Mbuo aengx mingh naamh bung, aengx njiec taux Fi^li^saa^die Mienh nyei Gatc Zingh. Gatc Zingh yiem Fi^li^saa^die nyei naamh bung yaac longc jienv haic. Wuov deix zingh gauh longx naaiv deix guoqv fai? Ninh mbuo nyei gapv-jaaix gauh jangv meih mbuo nyei gapv-jaaix fai? Aengx gorngv duqv yietc nyungc se mingh mangc ganh norm guoqv weic haaix diuc meih hnamv gorngv meih gauh longx naaiv deix guoqv? Meih maiv duqv gauh longx naaiv deix guoqv. Meih caux ninh mbuo juangc zuiz zoux. Meih oix zuqc goux jienv meih zoux nyei sic gauh camv. Tin-Hungh maiv duqv biux mengh bun ninh mbuo hiuv, mv baac Ziouv biux mengh bun meih hiuv. Aa^motv gorngv taux I^saa^laa^en Mienh zoux nduov wuov buo nyungc zuiz. Ninh mbuo zoux nyei zuiz bun ninh mbuo nyei baqv bung zuqc baaic waaic nzengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, yaac fih hnangv nyei zoux bun naamh bung nyei guoqv zuqc baaic waaic nzengc. Yaac zoux bun Mbaa^mbi^lon Zingh, I^yipv, Gikv caux Lomaa zuqc baaic waaic nzengc. Yaac zoux bun ziex norm hlo haic nyei guoqv zuqc baaic waaic nzengc. Weic naaiv ziouc zoux bun faanx guoqv caux ing guoqv benx naaiv lungh ndiev nyei da'nyeic norm guoqv. Nduov wuov maaih gitv lungh ndiev mienh gorngv mba'hnoi maiv muotv ing guoqv. Mv baac mangc gaax ih zanc ing guoqv nyei mba'hnoi zungv dengh dengh muotv. Naaiv se buo nyungc zuiz, se benx pou-tong nyei zuiz yaac laaix naaiv nyungc zuiz zoux bun Tin-Hungh siemv maanc guoqv. Aa^motv 6 zaang 3 yiemc. Meih mbuo oix tuix zeqc naanc nyei hnoi mingh go. Daaux nzuonx meih mbuo kungx dorh Ziouv nyei hnoi daaih gunv jienv. I^saa^laa^en Mienh gorngv zeiz nyei, siemv zuiz nyei hnoi oix daaih taux, mv baac maiv zeiz yiem fatv. Mbuo maiv dungx cau fiem taux naaiv deix jauv. Naaiv se dongh He^se^ki^yaa gorngv mbuox I^saa^yaa, dongh ninh gorngv mbuox Ziouv, hoz nqaang siemv zuiz nyei jauv oix daaih taux naamh bung, yaac zorqv ninh mbuo mingh zoux nouh. He^se^ki^yaa gorngv naaiv deix sic oix cuotv yiem ninh nyei seix zeiv fai? I^saa^yaa dau, Maiv zeiz. Naaiv deix sic se maiv zeiz yiem meih nyei seix zeiv cuotv. He^se^ki^yaa se benx hlo haic nyei hungh, zungv gorngv hnangv naaic se maiv benx haaix nyungc. Mietc guoqv nyei buo nyungc zuiz se dongh haaix nyungc? Daauh nyungc zuiz yiem da'feix wuov yiemc, meih mbuo zuqc kouv aqv. Meih mbuo bueix jienv zaangh nyaah nyei coux, yaac sung zaqc buoz-zaux, njien-youh nyei bueix jienv eiv. Meih mbuo nyanc ba'gi yungh guanh nyei yungh dorn, yaac nyanc ngongh guanh gu'nyuoz nyei ngongh dorn. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maiv luonx horngc nyei sic yaac nyanc camv haic. Yiem naaiv se gorngv taux i nyungc zuiz, yietc zungv gorngv taux ei hnyouv hanc zoux nyei sic. Bueix jienv zaangh nyaah nyei coux. Aa^hapc caux Ye^se^mben longc zaangh nyaah ceix Saa^maa^lie, lorz buatc nzueic haic nyei ga'naaiv yiem naaic norm hungh dinc. Hungh dinc duqv bun buatc taux wuov gitv lungh ndiev zoux jienv wuov deix mienh bueix jienv zaangh nyaah nyei coux, yaac sung zaqc buoz-zaux, njien-youh nyei bueix jienv eiv. Naaiv duqv biux mengh taux ninh mbuo nyei hnyouv kungx hnamv taux buang liouh nyei sic hnangv. Naaiv se dongh ninh mbuo zoux nyei sic. Ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei hnangv naaiv nor biux mengh cuotv daaih. Maiv maaih haaix norm guoqv duqv njoux, se gorngv ninh mbuo nyei maengc corc yiem jienv zuiz gu'nyuoz. Lomaa se hlo jiex nyei guoqv, zuqc ga'nyiec nyei sic zoux hoic ninh mbuo. Gipv^bon Sou fiev gorngv, Lomaa zuqc baaic waaic nzengc se laaix zoux hoic hmuangv doic nyei sic. Ninh mbuo zoux dorngc buang liouh nyei sic, ziouc zoux bun guoqv ndortv aiv jienv njiec. Jiex mingh mbuo mangc taux da'nyeic nyungc zuiz. Yiem da'hmz wuov yiemc, Aa^motv da'luoqc zaang da'hmz yiemc Ging-Sou gorngv, Meih mbuo patv daanh baah baaux maiv lamh longc nyei nzung, aengx longc zoux nzung nyei jaa-sic zoqc nzung hnangv Ndaawitv nor. Meih mbuo patv daanh baah baaux maiv lamh longc nyei nzung, aengx longc zoux nzung nyei jaa-sic zoqc nzung hnangv Ndaawitv nor. Mv baac naaiv deix daanh baah nyei qiex maiv hnangv Ndaawitv wuov gitv lungh ndiev aqv. Ndaawitv za'gengh guai haic ninh longc weic ceng yaac taaih Tin-Hungh. Aa^motv wuov gitv lungh ndiev I^saa^laa^en Mienh yaac guai nyei, mv baac ninh mbuo maiv taaih Tin-Hungh yaac maiv zoqc nzung ceng Ziouv aqv. Mv baac naaiv deix mienh daanh dorh dongh zoux leiz-baaix wuov deix mienh leih Tin-Hungh go. Mbuo daaih taux da'faam wuov nyungc zuiz. Aa^motv da'luoqc zaang da'luoqc yiemc. Meih mbuo longc nzormc hopv a'ngunc diuv, yaac longc zaangc horngh youh nzaatv sin. Mv baac meih mbuo maiv nzauh weic Yosepv oix zuqc baaic. Meih mbuo longc nzormc hopv a'ngunc diuv, maiv zeiz an faix nyei zaanv, mv baac an nzormc. Ninh mbuo za'gengh hopv duqv camv haic, yaac zoux zuiz camv haic. Diuv nquin nyei jauv zoux hoic I^saa^laa^en Deic-Bung. Hopv diuv se hoic mienh camv haic. Maaih deix cie zong jaax gauh camv se laaix hopv diuv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maiv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung, mbuo buatc hopv diuv nyei mienh zuqc cie zong fai mingh zong ganh dauh, camv haic yiem ziex norm deic-bung zuqc guangc maengc weic hopv diuv nyei jauv. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc simv taux naaiv deix jauv. Se gorngv mbuo maiv oix guangc maengc weic hopv diuv nyei jauv nor, oix zuqc simv nqoi. Aa^motv douc daaih nyei waac cuotv daaih nzoih zunh nzengc yiem ninh wuov gitv lungh ndiev. Baqv bung nyei guoqv zuqc mietc nzengc, yaac zuqc mienh zorqv mingh zoux nouh. Naaiv se laaix zuiz. Yiem da'feix wuov yiemc se buangh liouh nyei sic caux nyanc camv jiex ndaangc. Da'hmz naaiv yiemc se daanh baah. Da'luoqc naaiv yiemc se hopv diuv. Naaiv deix sic zoux bun wuov norm guoqv nyei mienh zuqc daic. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv deix sic duqv biux mengh baamh mienh nyei hnyouv. Meih zorqv nyungc-nyungc lungh ndiev nyei ga'naaiv dapv bieqc meih nyei hnyouv, mv baac meih maiv buangv hnyouv yaac maiv haih buangv eix. Zien hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih hnamv daaih haaix nyungc haih bun meih buangv hnyouv? Meih hnamv daaih baamh gen nyei zinh zoih haih bun mbuo buangv hnyouv duqv nyei fai? Mbuo hnamv daaih mbuo lorz nyei zinh nyaanh, lorz nyei mengh hoc mengh dauh, haih tengx mbuo buangv hnyouv buangv eix nyei fai? Kungx Tin-Hungh hnangv, mienh muoz-doic aac, haih dinh buangv mbuo nyei hnyouv, weic I^saa^laa^en Mienh nyei zuiz zoux bun ninh mbuo nyei guoqv oix zuqc mietc. Weic naaiv mbuo dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh, maaih Tin-Hungh dinh buangv mbuo nyei hnyouv, zoux bun mbuo haih bungx hnyouv, bun mbuo haih maaih taaih-baengh. Weic naaiv tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo yietc zungv mienh muoz-doic ih hnoi dongh muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bun mbuo hiuv dingc gorngv kungx Tin-Hungh ganh hnangv haih dinh dongh mienh ngorc nyei dorngx. Dongh haih tengx mbuo buangv hnyouv buangv eix se Ziouv Tin-Hungh. Cuotv liuz Tin-Hungh maiv maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo. Mienh muoz-doic aac, dongh mbuo maaih lamh hnamv jiex nyei dorngx, se dongh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, naaiv se zien njien-youh orn-lorqc baengh orn. Maiv maaih haaix dauh haih guangc duqv mbuo baamh mienh nyei zuiz. Weic naaiv, tov Ziouv korv-lienh tengx dauh dauh mienh muoz-doic, dongh muangx naaiv deix kuv fienx, bun mbuo hiuv duqv gorngv maaih Tin-Hungh ganh nduqc dauh. Mbuo buatc taux Aa^motv kuinx I^saa^laa^en Mienh nyei ziangh hoc, I^saa^laa^en Mienh leih go Tin-Hungh, ninh mbuo maiv ei Ziouv nyei leiz-latc, zoux bun baeqc fingx gunv zoux gunv waaic jienv mingh, taux Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo hnamv taux ih jaax hnoi nyei lungh ndiev, haaix dauh dongh maiv longc fai maiv ei Ging-Sou nyei waac nor, gunv zoux gunv waaic jienv mingh, taux Ziouv haih dingc mbuo lungh ndiev mienh nyei zuiz. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz, sienx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, oix zuqc nanv wuonv Ziouv nyei zien leiz, oix zuqc longc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv bun mbuo zuotc yaac ganh Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv tov Ziouv ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic, dongh mbuo caux jienv hoqc hiuv naaiv deix Ging-Sou nyei waac, bun mbuo hiuv dingc gorngv kungx Tin-Hungh ganh hnangv haih dinh buangv mbuo baamh mienh nyei hnyouv dongh qiemx zuqc nyei. Zinh nyaanh maiv haih dinh duqv buangv mbuo nyei hnyouv. Baamh gen nyei nyungc-nyungc maiv haih dinh buangv mbuo hnyouv ngorc qiemx nyei. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, dongh mbuo hoqc hiuv nyei ih hnoi. Ndaangc mbuo oix dingh njiec nyei ziangh hoc oix bun mbuo nzieqc nzingc hnyouv daux gaux, tov Tin-Hungh tengx mbuo hiuv duqv dingc yaac sienx wuonv sienx dingc Tin-Hungh nyei zien leiz, bun mbuo lomh nzoih nqipv m'zing daux gaux oc. Yie mbuo hlang jiex Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Cuotv liuz meih maiv maaih haaix dauh haih tengx yie mbuo duqv njoux. Laengz zingh Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh Tin-Hungh hnamv haic yie mbuo Iu-Mienh, bun yie mbuo duqv maaih qangx caux jienv hoqc hiuv naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz. Laengz zingh Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh longc Aa^motv, Tin-Hungh nyei douc waac mienh, kuinx I^saa^laa^en bun ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, donv taux yie mbuo nyei ziangh maengc fih hnangv, bun yie mbuo hiuv duqv gorngv oix zuqc kaux bangc Tin-Hungh cingx daaih duqv yietc liuz nyei maengc. Tov Ziouv lengc jeiv ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic, dongh muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz. Tov Ziouv caux ninh mbuo dongh yiem yaac ceix fuqv ninh mbuo nyei ziangh maengc, bun ninh mbuo nanv wuonv Ziouv nyei zien leiz, bun ninh mbuo sienx dingc yaac sienx wuonv taux Ging-Sou nyei waac, taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi. Tov Ziouv korv-lienh tengx dauh dauh mienh muoz-doic, dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, bangc kaux Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih goiv hnyouv daaih sienx meih Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc kungx Tin-Hungh ganh hnangv haih dinh buangv yie mbuo nyei hnyouv ngorc lorz nyei. Laengz zingh Tin-Hungh, dongh meih njoux yie mbuo lungh ndiev mienh, dongh meih bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen weic guangc yie mbuo lungh ndiev mienh nyei zuiz. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih ceix fuqv oc. Ceix fuqv mienh muoz-doic dongh jorm hnyouv oix ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, tipv qaqv cong-mengh, bun ninh mbuo maaih qaqv haih ei jienv Ziouv nyei zien leiz, goiv yienc ninh mbuo nyei maengc, gan jienv Ging-Sou nyei zien leiz mingh, taux Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv ceix fuqv Ging-Sou nyei waac duqv zoux ziangx yiem dauh dauh mienh nyei maengc. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo qiemx zuqc meih, qiemx zuqc Ging-Sou nyei waac. Yie hnangv naaiv daux gaux, laengz zingh Tin-Hungh, dengv Ziouv Yesu nyei singx mbuox daux gaux. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic orqc. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv, dingc hnoi mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv mangc mingh wuov douc. Ih hnoi tov Ziouv caux dongh yiem yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix kuv fienx oc. Baengh orn, Shalom. mienh nyei maengc buangh kouv fih hnangv. Kuonx hnyouv nzauh hmuangx jomc kouv zinh nyaanh. Maaih deix cong-mengh zinh nyaanh maaih camv, zuqc daaih fih hnangv setv mueiz ziangh hoc. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, setv mueiz baengh orn lingh wuonh maiv daic. Ziangh maengc duqv longx dongh meih qiemx zuqc, mengh maaih jaax-zinh mueiz Ziouv laengz jiex ngaengc waac. Haaix dauh maiv gaengh maaih Ziouv Yesu, maiv dungx la'kuqv sienx Ziouv ih zanc naaiv. Ziouv oix goux longx lingh wuonh wuov ndaangc, setv mueiz caux Ziouv ga'naaiv. Baengh orn nyei dorngx mbuo maiv gaengh taux, yiem naaiv baamh gen corc buangh youh dauh. Haaix dauh sienx Ziouv corc maiv dorngx kaux, gueic se haaix zanc ziangh maengc yietc liuz kuh yiem. Haaix dauh maiv gaengh maaih Ziouv Yesu, maiv dungx la'kuqv sienx Ziouv ih zanc naaiv. Ziouv oix goux longx lingh wuonh wuov ndaangc, setv mueiz caux Ziouv ga'naaiv. Baengh orn nyei dorngx mbuo maiv gaengh taux, yiem naaiv baamh gen corc buangh youh nzauh. Haaix dauh sienx Ziouv corc maiv dorngx kaux, gueic se haaix zanc ziangh maengc yietc liuz kuh yiem. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。